Gullu, þetta náttúrulega hundfúlt að tapa hérna í hörku leik en þú tekur eitthvað jákvætt og eitthvað neikvætt úr þessum leik. Já, ég bara eiginlega rétt hjá því. Hérna spilamennskan okkar í fyrirleik sérstaklega bara mjög jákvætt. Við erum að hérna erum halda í skefjum hérna öflugasta lið á landinu og hérna og erum í fullu tré við þá og með réttu spilamennsku okkar hálfu þá höfum við átt að vinna þennan leik. En við hleypum í raun inn í leikinn í seinni hálfleik og það svona sem við erum að vinna með. Það var svona baráttu leikur að virtist einhvern veginn eins og kæmi svona öllu til eldmóður í Valsararni í seinni hálfleik sem að þínir menn kannski bökkuðu pínlítið út úr aðgerunum. Við hleypum inn í leikinn, það var ákveðin moment í seinni hálfleik þegar við lendum mann undir, þremur kom yfir og þá hleypum inn í leikinn. Og þeir sáu bara trompið og tóku það og, við bökkuðum aðeins undir í. Og hérna, við bara vinnum í því og mætum sterkir með það næst. Það var náttúrulega svona ákveðin regla sístu 20 ári sér deild að vanda skotin á Bubba og það kannski menn voru að skjóta svolítið í hendurnar honum. Ég veit ekki hvað var að Bubba þetta en hérna ég sagði við hann fyrir leikinn, hann var ekki matakarja velun hérna, hún svo að færa alltaf fyrir norðan en hann gat alveg slettið að verja. En hérna hann var góður kallinn og ég meina það bara þannig, þú verður að horfa á Bubba. Bubbi með góðar starfsningar og hann tók nokkuð dauðafæri ákveð í dag. En svona heilt yfir þitt lið þetta þú ert búinn að vera að gefa ungu strákum meiri spilatíma síðustu árin og núna eru þeir einfaldlega komnir í lykilhlutverk og þetta er raun og veru bara mjög jákvæð þróun fyrir Framara. Já meina við erum að vinna við erum búin að vera að vinna í ákveðnum hlutum og hérna og við ætlum að vinna áfram í þeim í vetur og hérna meina við ætlum okkur ákveðna hluti og meina við erum ekki í þessu til þess að vera með þannig að við ætlum bara hérna láta okkur kveða. Telurðu að þú sért með nógu góðan efni við í höndunum til að gera allu að einhverjum alvöru hlutum í vetur? Við höfum unnið eftir því síðastliðin ára. Það er æfing á morgun og leikur á mánudaginn og við byrjum á því. Takk.